jati gue jual aja kali ya ini ya. Laku berapa ini pohon? Ye, abang dicari-cari, tau-tau ada di mari. Ngapain sih, Bang? Ini gue lagi ngeliatin pohon jati nih. Ternyata mau gue jual, kan lumayan. Enaknya mah Bang ini bikin mie rebus, Bang, make anu cabe diiris-iris kecil pakai sawi. Males gue bikinnya, ah lu aja deh yang bikin sono. Kuan saya lemes banget, makanya nyari abang biar minta dibikinin. Emang mie rebusnya ada? Ada sono. Diem-diem sini dah, gue yang bikinin dah. Jangan matang-matang abang ah. Ya. Nih, minyak nih. Ya Allah Bang, ini mie sepi amat sih. Cabenya kagak, lona kagak, sawinya kagak. Adanya mie doang di kulkas, kagak ada apa-apaan. Lono petik aja kan di kebun depan ada Bang cabe. Ah, nyusahin banget lu ah. Tunggu. Yalah, mana lembek banget lagi dah ah ini mie ah. Kemarin gue nyari cabe di BKT kagak boleh. Sekarang gue sudah nyari cabe di kebun. Hah, kan cabe BKT resep-resep. Padahal mah. Wah, untung ada gue nemu atu. Dua. Apa lagi nih? Hah, dengerin deh, segini cukup kali ya. Nih, tuh pakai cabe tuh, udah. Udah ah, saya udah kagak nafsu pisan ini Bang. Anu Bang, pengen makan sayur asam. Lu main kagak-kagak aja gimana minta sayur asam, gue beli di mana? Ya Allah, Bang, gimana kayak udah cari Bang, pokoknya saya pengen makan sayur asam udah ah, titik. Kayak orang bunting hamil lu. Lah emang gue lagi bunting. Tunggu dah. Mie kagak dimakan, awas sayur asam gue dimakan tuh. Awas kagak dimakan. Nih, gue bikinin tuh sayur asam tuh. Bener nih Bang. Ini mah bener-bener sayur asam ini. Ah dulu dah. Ah, ah. Nggak, buat lu.